Так, бардыбыт. Бастаан пакеттары көрдөрүм ээ. Кыччыы пакет баар. Нулевой дииллэр. Онтуктар буоллаҕына үс тыһыынчалаах. Бастакы пакет буоллаҕына 4 600 мөһөөккөккуобай. Иккис буоллаҕына 8 тыһыынчалаах. Үһүс буоллаҕына 14 009 мөһөөктөөх. Төрдүс пакет 32 тыһыынча холкуобай. Манна буоллаҕына туох диэн ханнык пакетка ханнык продукция кэлэрин туспа таблица бар, ону ыытыаҕым. Бастакы хамнас туһунан кэпсээн кэбиһиэм. Бу пакет эн лично ыҥырбыт дьонноруҥ или маннык ыллын, или бу пакет ыллын барыларыгар эн ыҥырбытыҥ иһин ол лично ыҥырбыт киһигиттэн олор 4 600 мөһөөгү компания төлөөтөҕүнэ эн буоллаҕына 8 тыһыынча 4 мөһөөк сразу хамнаһыҥ буолар эбит. Иккис пакеттан эмиэ аҕыс мөһөөк түөрдүөн, 8 мөһөөк түөрдүөн, 8 мөһөөк түөрдүөн. Бу ыллылар даҕаны сразу манныгы моментально хамнас диэн буолар. Онтон грамотнайдык эттэххэ бонус за приглашение диэн буолар. За приглашение. Боростуйдук эттэххэ ити курдук ээ. Ону улаана хайдах көрөбүтүй диэн. Холор уолаана систиэмэтэ бинарный диэн сетевойга бинарный или классика диэн арахсаллар ээ. Бу компания буоллаҕына иккиэннэрэ баар. Бинарда да баар, классикада да баар. Табастаан хайдах оҥорбуккун хайыахха сөп. Холор буоллаҕына эн 8 тыһыынчалаах пакет атыластыҥ, эйиэхэ манна 100 балл ааҕыллар, PV дииллэр. Эн ыҥырбыт киһигиттэн, бу киһиттэн холор буоллаҕына Света киирдэ. Света киирбитигэр эн 8 мөһөөк түөрдүөн ыллыҥ. Бу өттүгэр буоллаҕына Василий киирдэ. Василий киирдэ. Эниэхэ 8 мөһөөк түөрдүөн эмиэ ыллыҥ. Рублей. Эн өссө киһи ыҥырыаҥ. Өссө Катя киирдэ диэхэ. Катяттан эмиэ 8 мөһөөк түөрдүөн эн ылаҕын, лично ыҥырбытыҥ иһин. Бүттүгэр ким диэбитий? Дьэ Ольга диэх. Ольга киирдэ. Ольгаттан эмиэ 8 мөһөөк түөрдүөн ыллым. Көрдүҥ бу за туох диэхэ лично приглашенный диэн ааттыыллар ээ. Лично эн ыҥырбыт киһигиттэн 8 мөһөөк түөрдүөн ылаҕын. Онтон бу дьоннор бэйэлэрин уочараттара эрэ эмиэ киһи ыҥырыахтара эһэ. Холобур буоллаҕына Ольга оҕотун киллэриэ, Ольга күтүөтүн киллэриэ, күтүөтэ буоллаҕына оҕото ким диэххэ Наташа диэххэ Кинилэртэн Ольгалар 8 мөһөөк түөрдүөнү Ольга барда 8 мөһөөк түөрдүөн Ольга барда. Бу дьоннор баар кыра пакет ылыннар баар кыра пакет ылыннар, баар улахан пакет маннык ылыннар сөп 8 мөһөөк түөрдүөн сразу моментально хамнас буолар. Ол иһин буоллаҕына туох диэн хас биирдии ыҥырбыт киһиттэн маннык хамнас ылаҕын. Бу боростуойдук быһаардахха курдук ээ. Онтон командный диэн баар ээ. Ол аата буоллаҕына бинарный бонус дииллэр. Мин боростуойдук командный бонус диибин. Приглашение, командный бонус, командный хамнас диэххэ. Буоллаҕына туох диэн неделя аайы бэриллэр хамнас холобур бу дьоннор атыыласпыт объемнарыттан ол аата сахалыы боростуойдук объем диэн туох буоларый хуумаларыттан мунньуллубут баалтан диэххэ бу хас биирдии пакет бэйэлэрэ буоллаҕына бааллаахтар ол бу киэнэ бастакы пакет киэнэ 100 балл маны ханна суруйабын манна суруйуох 100 PV дииллэр. Бу киэнэ буоллаҕына, э бу киэнэ биэһин бастыы, бу киэнэ үһүс, бу киэнэ хас этэй 200, бу киэнэ 300 бааллар. Баалла диэхэ. Бу дьоннор ылбыт пакеттарынан бааллар мунньулланнар холобур бүттэ тыһыынча буолла, бүттэ 2000 буоллун, э? Маны элбэх баай буоллун. А неделя бүттэ, оччоҕуна мантан эйиэхэ с малой ветки диэн бинарный быраабылалаах бу тыһыынчаттан 10 бырыһыанын эн ылаҕын. 10 бырыһыана хас буоларый? 100 баал буолар дии. 100 баалы 42-гэ төгүллүүгүн. 100 баалы 42 төгүл хас буоларый? 0, 4002 мөһөөк. 4002 мөһөөк бу командный бонус. Ой, эн ыллыҥ. Боростуойдук для начала диэххэ аҕаланыыта маннык аҕаланар. Онтон дальше баран истэххинэ бу бастакы хамнас диэн буолар. Бу иккис хамнас, үһүс диэн баар, төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис. Ол туһунан дальше кэпсэтэн иһэппит. Манна кылгастык кэпсии буоллаххына үһүс киэнэ чек от чека, дополнительная повторная закупка, тик-тик-тик ким это путешествие, выращивание лидера, leadership, leadership, постепенно үөрэтэн иһэҕэ бака бастаан үс хамнас биир икки Бу хайыаха үс буоллаҕына чек от чека диэн ото аат этэ сылдьар чек от чека ол аата буоллаҕына эн личный оҥорбут киһиэхэ дэлби көмөлөһөҕүн көмөлөһөҕүн бу киһи хамнастаннаҕына компания эйиэхэ эмиэ харчы аныыр. Сөп. Бастаан ити курдук.